Menntamálaráðherra segir ljóst að bæta þurfi öryggismál við grunnskóla í ljósi alvarlegra atvika sem hafa átt sér stað á skólalóðum. Foreldrar kalla eftir hertu eftirliti. Fundi sendinefnda Bandaríkjanna og Norður-Kóreu var slitið í Svíþjóð í dag eftir að viðræður kjarnorku áætlun Norður-Kóreumanna báru ekki árangur. Farþegar á Keflavíkurflugvelli sem komust loks leiðar sinnar í morgun eftir hálfs sólarhrings bið voru ósáttir við upplýsingaskort. Sumir stóðu í biðröð í margar klukkustundir. Vatn byrjaði að flæða upp úr niðurföllum í miðborg Reykjavíkur í morgun og þurftu veitingamenn að hafa hraðar hendur til að forðast tjón. Hrútar gengu kaupum og sölum á Raufarhöfn í dag á hinum árlega hrútadegi. Þeir bestu eru lágfættir af góðum ættum og með mikla vöðvafyllingu. Gott kvöld. Foreldrar krefjast þess að eftirlit við skóla verði hert. Menntamálaráðherra segir að samræma þurfi öryggismál í skólum betur á landsvísu. Stjórn og starfsfólk heimilis og skóla, landsamtaka foreldra, sendi frá sér yfirlýsingu í gær þar sem skorað á menntamálaráðuneytið og sveitafélög landsins að taka þessi mál til gagngerrar endurskoðunar. Tilefni yfirlýsingarinnar eru nokkur alvarleg atvik sem hafa komið upp nýlega. Í byrjun september fór karlmaðurinn í Austurbæjarskóla þar sem hann braut gegn barni á skólatíma. Auk þess hafa börn slasast alvarlega eftir að átt var við dekk á hjólum þeirra í sumum tilfellum innan skólalóðar og þjófnaður á fatnaði og öðrum verðmætum eigum nemanda algengur. Foreldrar hafa sem sagt verið að velta vöngum yfir hvort að ekki bregðast við þessu og hafa sett sig í samband við okkur. Foreldrafélög og foreldrar og verið svona áhyggjufullir yfir þessu. Skerpa þurfi á öryggisferlum og herða eftirlit á skólalóðum. Þá sé allur gangur á því hvar skrifstofur skóla séu staðsettar og því oft auðvelt fyrir hvert sem að valsa beint inn. Má velti fyrir sér hvort það væri ekki eðlilegt að fólk þyrfti mitt að staldra við á skrifstofun og gera grein fyrir sér svona áður en það kemur inn í skólan. Þannig kannski er þetta líka bara skipulagsatriði. Það er mjög brýnt að við hugsum alltaf það að öryggismál við grunnskóla hér á Íslandi séu mjög góð og þau hafa verið það, en það ljóst að eitthvað verður að bæta og við erum að skoða þessi mál hér í ráðuneytinu. En fyrst og síðast þá liggur ábyrðin hjá sveitafélögunum, en eftirlitsskyldan hér og við tökum hana mjög alvarlega. Öryggismál voru tekin fyrir á fundi skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar í síðasta mánuði. Í kjölfar fundarins var kallað eftir upplýsingum frá skólastjórnendum. Að sögn Helga Grímssonar sviðstjóra á að herða reglur og viðmið og samræma á milli skóla. Niðurstöðu vera teknar saman og kynntar á fundi í næstu viku. Þá þarf að fara yfir vinnuferlan og hvort það sé mögulegt að gera eitthvað betur í skipulagi, til dæmis með því að setja það inn að starfsfólk sé mert, það sé fylgst vel með öllum inngöngum í skólan og svo framvegis. En samt þannig að börnunum, það er sko aðalmáli að þeim líði vel, að þau upplifi sig örugg og geti stundað frjálsanleik við tryggar aðstæður. Ég tel að við þurfum að samræma þessi öryggismál betur á landsvísu og það er alveg ljóst að við þurfum að fara betur yfir þetta í samstarfi við sveitarfélögin. Ég tek þessu mjög alvarlega. Verður það gert á næstunni þá? Já, það verður gert á næstunni. Fundi sendinefnda Norður-Kóreu og Bandaríkjanna sem ætluðu að ræða kjarnorku áætlun Norður-Kóreumanna var slitið nú í kvöld. Engin árangur varð á fundinum og haft eftir forsvarsmanni sendinefndar Norður-Kóreu að fundurinn hafi ekki staðið undir væntingum. Tillögur bandarísku sendinefndarinnar hafi valdið þeim miklum vonbrugðum og verulega hafi dregið úr áhuga Norður-Kóreu á að koma með nokkuð nýtt að borðinu. Þetta var fyrsti formlegu fundurinn sem fulltrúar þessara þjóða halda síðan Donald Trump Bandaríkjaforseti sleit viðræðum milli þeirra í sumar. Norður-Kóreumenn hafa haldið kjarnorkutilraunum sínum áfram og gerðu síðast líka tilraun fyrir tveimur dögum með landdræga flaug. Miklar tafir hafa orðið á millilandaflugi síðastliðin sólarhring vegna óveður sem gekk yfir landið. Icelandair þurfti að útvega hátt í 2000 farþegum gistingu síðastliðna nótt. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, á Keflavíkurflugvelli. Ingvar, hvernig staðan núna? Já, það var mikill fjöldi ferðamanna hérna í morgun en núna svona heldur farið að róast. Icelandair og önnur flugfélög aflýstu öllum flugferðum til og frá Keflavíkurflugvelli síðdegis í gær vegna þess að ekki var hægt að nota landgöngubrýr vegna veðurs.
og til að mynda þurfti Icelandair að aflýsa einhverjum 14 flugferðum og útvega 2000 ferðamönnum gistingum og það sem hótel voru víða full hér á höfuðborgarsvæðinu fóru ferðamenn meðal annars á hótel á Hellu. Og þegar ég ræddi við ferðamenn hérna í Leifsstöð snemma í morgun var ljóst að þeir voru svona missáttir með hvernig ég dílaði við seinkunina. We were supposed to leave last night, got here, found out, of course, that the flight was canceled. So after 5 hours waiting in line here, which is not there, and 3 hours over there to get rebooked, we finally got to a hotel 2 hours from here at around, I think it was around 10:30 last night. So we've had no lunch, no dinner, and now no breakfast. They were helpful, but a lot of people were affected, so it was probably might have been a better idea to put more people here to help, because you did have to wait for hours and hours before you got help. So that's quite long for people who are standing in a line here. So they did what they did. The people that were here were very helpful, but it would have been better probably if there were more people here. It would have been easier for the hotel to have the right information saying that the airport was closed. Wasn't the case, so we took the bus for nothing. Arriving into the airport, everything closed, and we have to buy 2 rent tickets. We have to buy a night to the hotel, so a lot of money and disturbing us. There was a point at which communication, I think, could have been a little bit better as to what was really happening and when. But overall, we can't complain. I was going over for the wedding, and now I can't make the wedding now. I just want to go back home to England, Manchester. And forget about this experience. It's just these things happen now and again. It cannot be helped. Landgöngubrýrnar voru teknar í notkun á 7. tímanum í morgun og síðan þá hefur millilandaflug svona nokkurn veginn verið á áætlun. Það mun þó taka einhver tíma að vinda ofan að þessum seinkunum og mun það hafa áhrif já, bæði í kvöld og á morgun. En ég ræddi við Guðjón Helgason, upplýsingafulltrúa í Savia, hvernig hefði gengið. Þetta hefur gengið nokkuð greiðlega í dag. Það var hádegisbil í gær sem að landgöngubrýrnar voru teknar úr notkun hjá okkur út af vindhraða og það sjálfsögð gert að öryggisástæðum, það til að tryggja öryggi farþega. Það var síðan ekki fyrir klukkan 7 í morgun sem að landgöngubrýrnar voru teknar aftur í notkun og þá hefur við verið að hleypa fólki borð í vélar og úr vélum og það hefur verið vinna í gangi við að vinna upp þann halla sem varð á öllum rekstrinum í gær út af þessum vindhraða. En það hefur gengið að mér skilst nokkuð greiðlega að vinna það upp í dag. Hefur verið mikið álag á starfsfólki flugvallarins? Það var nokkuð mikið að gera og mikið af fólki í flugstöðinu vissulega eftir að landgöngubrýrnar voru teknar úr notkun í gær. Þar sem að var síðan tók ákveðin tíma að hleypa fólki frá borði og inn í flugstöðina en það var unnið af þeim þjónustuaðilum sem að þjónusta flugfélaguna á jörðu niðri og síðan flugfélagunum sjálfum og til þess voru notaðir stigabílar og það tók ákveðin tíma og töluverður fjöldi sem fór í gegnum flugstöðina á þeim tíma en það starf var unnið vel af okkar öflugu fólki. Meiri hluti þeirra farþega sem áttu flug með Icelandair komust leiðar sinnar í dag og í kvöld en þó þurfa einhverjir að bíða til morguns og það ljóst þá að óveðrið mun hafa einhver áhrif áfram og en við skulum segja það gott úr Leifsstöð. Kæra þakkir, það Ingvar og veðrið hafði svo sem víðar áhrif því slökkviliðið á höfuðborgarsvæðinu fór í 2 útköll á 2 veitingastöðum í Kvosinni í morgun vegna vatnsleka. Það þekkt vandamál að flæði inn í húsnæði Kvosinni við ákveðnar aðstæður, segir varðstjóri hjá slökkviliðinu. Þrátt fyrir óveðrið var nóttin tiltölulega róleg hjá björgunarsveitum. Engin útköll voru í nótt og einungis þurfti að sinna nokkrum minniháttar verkefnum á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesjum í gærkvöldi. Lægðinni fylgdi mikil úrkoma og þurfti að kalla út slökkvilið til að dæla út vatni af 2 veitingastöðum í Kvosinni, fiskmarkaðnum og matakjallaranum. Á síðarnefnda staðnum voru slökkvilið og starfsmenn í óð og önn við að hreinsa út þegar fréttastofu bara garði. Já, það bara flæddi upp hjá okkur, öll niðurföllin bara voru eins og gosbrunnar hérna. Þannig að við réðum ekki við eitt við neitt. Svo kom slökkvilið og hjálpa okkur aðeins. Hefur þetta ykkur áhrif á starfsemina? Já, töluverð, en við náttúrulega bara brettum í bermar og reynum að gera best úr þessu skilur. Það er fullt af fólki að koma í kvöld að borða hjá okkur og svona, þannig að við þurfum bara að græja þetta. Það verður allt tilbúið í kvöld? Já, klálega, auðvitað. Slökkviliðið lauk störfum á matakjallaranum laust eftir í hádegi. Það bara gengir okkur vel, sko. Svo náttúrulega sjávarstaðan að minnka eða lækka og þá fer þetta svona sjætla út, sko. Dælur höfðu slegið út líka, brunnvarsdælur.
og það náttúrulega er ekki gott og þetta bara svona keðiverkandi verkefni sem að þurfti að redda. Að sög Sverris er húsnæði í Kosinni berskjaldar fyrir flóðum á þessu tagi. Já, þetta er þekkt svæði með þetta að hérna það skiptir máli hvar sjávarstaðan er og ef það rignir og eitthvað þá getum flætt upp kjallara hér. Já, Theodór, þetta var, það ekki heil mikil úrkoma núna á síðasta sólarhring og það var ekki bara hérna, flugið og mikið hvassveðri, heldur líka vassveður. Já, já. Heldur þetta áfram, er þetta búið? Þetta er kannski, getur sagt þessi búið hér á suðvesturhorninu, það sem svona hvassveðri var hvað mest. En það mun halda áfram að rigna duglega á suðausturlandi og á austfjörðum. Og allan fram á nóttina og jafnvel vel fram til degi á morgun. Einhvern veginn, það mikil úrkoma að menn þurfi einhvern veginn að huga að niðurföllum á einhverju svoleiðis? Það er alltaf vissulega alltaf betra að hafa vaðið fyrir neðan sig í þeim efnum, en ég held nú samt sem að þetta sinni úrkoma sem þeir upplifa á þeim slóðum nokkuð oft á ári. Þannig að það mér kannski ekki alveg fara allar leið með það. Nei, en það kemur aftur ef það ekki hvað sér á þriðjudag, hérna smá. Við fáum smá svona róleit í veðrun og morgun eins og kortið ber með sér en á mánudaginn þá hvessir hann aftur þá kemur ný og kröpp og öflulagð hér upp að landi og það verður kannski ekki alveg viðlíka hvasst en getur verið talsverð úrkomi í þessu fyrir austan. En á morgun er spáð já, svona, bara róleitis veðrið? Já, svona, til þess að gera bara róleita veðrið, skúraleiðingar hérna vestalands, getur ringt áfram austalands eitthvað fram til degi en stytti síðan upp þar annað kvöld. Og þú fer náttúrulega nánar yfir þetta allt saman og eftir, takk fyrir komuna. Og við stúum okkur öðru og förum út í heim því skotvopnum var beitt í mótmælum í Írak í dag. Fimm manns féllu og hafa því hátt í 100 látist í mótmælunum frá því þau hófst. Tveggja daga útgöngubanni sem sett var á vegna mótmælana var aflétt í morgun. Það hafði reyndar ekki komið í veg fyrir mótmæli og gerði það ekki heldur í dag. Mótmælendur skutu af byssum í fyrsta sinn og var því svarað með táragasi. Mótmælt var í fleiri borgum í suðurhluta landsins í dag og þar var meðal annars kveikt í skrifstofum stjórnmálaflokka. Mótmælendur krefjast úrbóta vegna mikils atvinnuleysis meðal ungs fólks og spillingar. Yfirvöld hafa lofað að koma á umbótum og til stóð að þing Íraks kæmi saman til að ræða þær. Mótmælin urðu hins vegar til þess að fresta þurfti þingfundi. Stjórnarandstaðan hefur krafist úrbóta eða að ríkisstjórnin segja af sér og boði til kosninga. Fjórir létu lífið í mótmælunum í miðborg Bagdad og einn í úthverfi. Tugir særðust. Samkvæmt mannréttindasamtökum hafa 99 manns látið lífið frá því mótmælin hófust og hátt í 4000 manns særst. Samráðshópur stofnana í miðbæ Reykjavíkur leitar nú leiða til að draga úr umferðarhnútum til dæmis með breyttum vinnutíma. Sviðstjóri hjá Háskóla Íslands segir að háskólarnir séu tilbúnir að skoða allar mögulegar leiðir. Allir sem eru á ferðinni á álagstímum á morgnana og seinnipartinn vita að það ekki skemmtilegt að sitja fastur í umferðinni. Fulltrúar stærstu vinnustaðalandsins, Háskóla Íslands, Háskólans í Reykjavík og Landspítalans, ásamt Reykjavíkurborg, hafa fundað tvisvar í haust til að finna leiðir til að losa umferðarhnútuna til og frá þessum stöðum. Við erum að skoða bestu leiðir með hverjum vinnustað fyrir sig. Þannig að ég á von á því að á þessum vetri komi beinar tillögur að aðgerðum. Sviðstjóri hjá Háskóla Íslands segir að samráðshópurinn skoði allar leiðir til að liðka fyrir umferðinni almennt með því að bæta ljósastýringar, fjölga aðreinum og fækka bílum inn á háskólasvæðið með frekari samstarfi við Strætó. Þá eru menntastofnanirnar opnar fyrir því að hliðra til vinnutíma. Að fólk sé ekki alltaf mæta klukkan 8, það er að segja að kennslan geti þá hugsanlega hafist hérna klukkan 9 eða 10 og verði þá hugsanlega lengur fram eftir degi. Og eru háskólarnir jákvæðir fyrir þessu? Við erum alveg til í að skoða bara allar mögulega leiðir. En þetta auðvitað hefur áhrif sem eru að börn og þá þyrfti leikskólinn að vera opið lengur þannig að þetta er ekki alveg sjálfgefið þetta gangi. Við heldum að þetta væri svona mjög fljótlegt að gera en grunnvandinn virðist liggja því að alveg ótrúlega hátt hlutfall bæði nemend og kennara kemur á einkabílum og eitt í bíl og það er ekki alveg háð því hvena kennslustundir hefjast. Maðurinn sem myrti fjóra samstarfsmenn sína hjá lögreglunni í París fyrir vikunni hafði tengsl við róttæka hryðjuverkahópa. Þetta kom fram á blaðamannafundi sem saksóknari gegn hryðjuverkum hélt í dag. Maðurinn vann í upplýsingatækni deild lögreglunnar og gerðist íslamstrúar fyrir 10 árum. Hann var hins vegar aðeins nýlega farin að aðhyllast róttækar skoðanir.
Framkoma maðurinn hafði sent 33 textaskilaboð til konu sinnar daginn sem árásin fór fram og voru þau öll trúarlegs eðlis. Þá kom fram að hann hafði keypt hnífana tvo sem hann notaði í árásinni sama dag í járnvöruverslun. La poursuite des investigations a permis de faire apparaître des contacts entre l'auteur des faits et plusieurs individus susceptibles d'appartenir à la mouvance islamiste salafiste. Par ailleurs, plusieurs témoignages ont fait apparaître que l'auteur des faits aurait adhéré à une vision radicale de l'islam. Ceci résulte notamment à ce stade et selon plusieurs témoignages des éléments suivants. D'abord, son approbation de certaines exactions commises au nom de cette religion, son souhait de ne plus avoir certains contacts avec les femmes, sa justification auprès d'un collègue de travail des attentats commis dans les locaux du journal Charlie Hebdo en 2015. Danir hafa aukið viðvöru herafla á Grænlandi vegna þess að mikilvægi norðurslóða hefur aukist, segir Rasmus Dahlberg, sérfræðingur við Háskóla Danska Hersins. Í sumar var freigátan Peter Willemoes, flaggskip danska flotans við eftirlitsstörf á Grænlandi í fyrsta sinn. Rasmus Dahlberg sagði í fyrirlestri í vikunni á vegum Varðbergs, samtaka vestræna samvinnu, að viðvera þessa öfluga herskips væri tákn nýrra sjónamiða varðandi varnir á norðurslóðum. Det er konsekvensen af de anbefalinger, der er kommet i en række analyser og rapporter de seneste 3-4 år fra dansk side, at man vil have en større militær tilstedeværelse i Grønland. Man ser også siden 2012 med etableringen af det, man kalder Arktisk Kommando, aftageren til Grønlands Kommando, at der blevet tale om en værnsfælles egentlig kommando, som er mere militær i sit fokus, er mere fokuseret på suverænitetshævdelse i Arktis, hvor opgaverne tidligere havde i højere grad præg af støtte til civilsamfundet. Íslendingar kannast mæta vel við varskipa Tettisgerð eins og Viðbjörnin sem hafa annast gæslu á Norður-Atlantshafi, en þau eru orðin meir en aldarfjórðungs gömul og Dahlberg segir að danski flotin þurfa endurnýja þau á næstu árum. Og spørgsmålet er, om ikke vi vil se nogle fremtidige inspektionsskibstyper, som har mere fregat-karakter. Fordi godt nok kan vi sende en dansk fregat herop, men den er altså ikke bygget til at sejle is, så den har, de har begrænset anvendelighed i arktiske omstændigheder. Fjölmargir lögðu leið sín á Korpúlfsstaði í dag þar sem meira en 100 listamenn sýna og selja verk sín á listamessu. Þar gefst almenningi kostur á að kaupa listaverkin millileiðalaust af listamönnunum sjálfum. Þetta er í annað skipti sem listamessan er haldin og er sýningin í ár stærri og veiga meiri sniðum en svo í fyrra. Þarna fá listamenn tækifæri til að sýna verk sín og selja. Á sama tíma fær almenningur tækifæri til að ræða við listamennina og fá nánari innsýn í verkin. Fólk getur keypt verkin millileiðalaust af listamönnunum og er jafnvel boðið upp á sérstaka afborgunarþjónustu ef fólk kýsa hafa þann háttinn á. Listamessan verður einnig opin á morgun. Þetta er komið til að vera því að við sjáum það að móttökurnar eru það góðar að við höldum áfram. Þetta má segja að þetta verið tilraun í fyrra og svo þróast þetta skref af skrefi. Næsta ár verður þetta ennþá glæsilegra. Hvað gerir svona fyrir listamennina sjálfa? Þeir hann fá tækifæri til þess að sýna verkin sín, koma með framfæri, verkin eru verðmerkt, þannig að þeir sem gestir sem koma hingað og hafa áhuga á eignast verk, eiga ekta listaverk, geta strax séð hvað þau kosta og ákveðu hvort þeir hafa áhuga á að kaupa. Það er svo auðvelt fyrir alla að koma hingað, það er ókeypis aðgangur að listaverkum eftir 100 listamenn á einum stað. Ég hef ekki talið að við hljótum að vera með vel yfir 1000 listaverk hérna til sýnis. Hinn árlegi hrútadagur var haldinn á Raufarhöfn í dag á hátíðina mæta sauðfjárbændur hvaðan efa af landinu. En þar eru hrútar metnir, boðnir upp og seldir hæstbjóðendum. Hrútadagur er bara svona menningaviðburður og uppskeruhátíð bænda hjá okkur. Við erum að hreinu svæði og hér er þetta að vera bara koma með hrúta og þú ertu komið hvaðan að var af landinu til þess að kaupa. Þannig að hér er þetta riðulaust svæði og hreint svæði. Og hvernig hefur gengið? Bara vonum framar. Enda eins og þess er kjaftfyllt hús.
Þó svo að gleði og glens einkenni vissulega hrútadaginn hérna á Raufarhöfn eru margir hingað komnir í háalvarlegum erindagjörum. Já, ég fullt af góðum hrútum, þannig að vandamáli verður að fara bara með eitt sko. En hvað er það sem einkennir góðan hrút? Það er náttúrulega bara að þið séu, fyrsta leiði séu bara fallegi sko, það er nú númer eitt. Ertu orðin sæmilega góður að þukla á þeim? Nei, ég er alveg hundlilegur í að þukla á þeim sko. Við búum hérna inn á grunninu og erum hér með hrúta til sölu og það hefur alveg verið ágætis búbót síðustu ára að koma hérna og selja hrúta. Hvað einkennir hinn fullkomna hrút? Hann vel gerður, mjög hérna, mikla vöðvafyllingu og lágfættur frekar. Svo hefur hann góða ætt á bak við sig sem er þá líklega til þess að hérna, gefa góð ákvæmi til framöldunar. Hápunktur dagsins fór svo fram þegar vinsælustu hrútarnir voru settir á uppboð og seldir hæstbjóðandi. Fjöndar, 65.000. Erum bröðið dagli, 65. Fyrsta, annað og þriðja slegin. Það voru og það mikið að vera í íþróttunum helgina. Við skulum kíkja á hvaðan Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í íþróttapakka kvöldsins. Spennan var mikil í hinum ýmsu greinum á næstsíðasta keppnisdegi heimsmeistaramótsins í frjálsum íþróttum í Katar. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta átti erfitt uppdráttar gegn sterku liði Frakklands í vináttuleik. Spennan á lokamínútum Afturheldingar og Vals í úrvalsdeild karla í handbolta var hreint ótrúleg. Og Simon Biles leikur listir sínar á HM í fimmleikum sem stendur yfir í Stuttgart. Þetta og margt fleira í íþróttum á eftir. Missum auðvitað ekki að því, en við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Menntamálaráðherra segir ljóst að bæta þurfi öryggismál við grunnskóla í ljósi alvarlegra atvika sem hafa átt sér stað á skólalóðum. Foreldrar kalla eftir hertu eftirliti. Fundi sendinefnda Bandaríkjanna á Norður-Kóreu var slitið í Svíþjóð í dag eftir að viðræður kjarnorku áætlun Norður-Kóreumanna báru ekki árangur. Farþegar á Keflavíkurflugvelli sem komust loks leiðar sinnar í morgun eftir háls sólarhrings bið voru ósáttir við upplýsingaskort. Sumir stóðu í biðröð í margar klukkustundir. Vatn byrjaði að flæða upp úr niðurföllum í miðborg Reykjavíkur í morgun og þurftu veitingamenn að hafa hraðar hendur til að forðast tjón. Og hrútar gengu kaupum og sölum á Raufarhöfn í dag á hinum árlega hrútadegi. Þeir bestu eru lágfættir af góðum ættum og með mikla vöðvafyllingu. Við segjum þetta gott í sjónvarpinu í bili. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf auðvitað nýjustu tíðindi á ruv.is. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.